Sin God ma se met, oacyacpac nuhnak akihlen nuh kwewa se ma oasr ke pacl se inge. Ke sie ohiyac ma in ahkkweye moul, ma ahkkweye kuht kwewa, kuht luhlahlfongi. Nga paing kowos, nuhnak ke pacl se inge, in lwelah tuh kuht in tuhkweni kuh ke ohiyac nuh kwewa ma kowos suc an. Oaklac kuh. Morning, morning, guys, morning. Right out here in the town of Luke, Lilo. Morning, morning, sister. Morning. Thank you for the food. Wo pac Mike. Yohk ma wo kuht ma inge. Oh, hey, Bryson. What's up, brother? Cimarron. Meac ma tuh inge? Paing kowos in oasr ke jurisdiction luhn acn Luke. Nga inge sister lal Lul, Lul el graduate Kakai, Kakai. Kakai.